Le réveil du noyau. Le vent hurlait dans les entrailles déchirées du noyau 7. Au-dessus de la ville en ruine, le ciel était une blessure ouverte, zébrée d'éclairs rouges. Les murs s'effondraient, des tours entières s'étaient écroulées, gisant comme des carcasses brisées. Les cris s'étaient tus, étouffés sous la poussière. Et Kael flottait encore dans l'air, suspendu entre les braises et le vide, son bras gauche illuminé d'une énergie mystérieuse. Le noyau d'éclipse s'était éveillé. C'était comme si le temps s'était figé autour de lui. Une bulle de silence. Les lois de la gravité ne s'appliquaient plus. Il voyait chaque particule flotter lentement, comme s'il baignait dans un rêve lucide. Un rêve, ou un cauchemar. Plus grand que ce pouvoir, il est en moi depuis toujours. Son cœur battait à toute vitesse. La lumière dorée couvrait désormais tout son bras, jusqu'à l'épaule. Des symboles anciens, gravés dans sa peau, brillaient comme des constellations. Des souvenirs oubliés refaisaient surface, brûlants, douloureux. Des visages, un homme, son père. Un laboratoire, une voix, plus grand que, le noyau ne doit s'activer que si le porteur est prêt à mourir pour sauver. Un rugissement brisa le silence. Kael tourna les yeux vers la source. Dravok, le dragon de métal, immense, se redressait sur les ruines. Sa peau était faite de plaques noires, chaque battement de ses ailes provoquait une onde de choc. Ses yeux rouges semblaient sonder l'âme de tout ce qu'il regardait. Il le fixait, et pour la première fois, il parla. Pas avec une voix normale. Non, sa voix résonna dans l'esprit de Kael, profonde, mécanique, ancienne. Plus grand que, porteur du noyau. Tu n'aurais jamais dû exister. L'équilibre a été rompu. L'extinction commencera maintenant. Kael sentit son sang se glacer. Plus grand que, tu parles, comme si tu me connaissais. Plus grand que, je suis la mémoire de ton monde. Je suis né avant toi. Avant les villes. Avant la paix. Je suis la fin que vous avez programmée. Dravok s'éleva lentement dans le ciel, des flammes rouges s'échappant de ses ailes. Et alors, il lança une attaque. Une lance de plasma fondit droit vers Kael. Mais cette fois, le garçon leva le bras. Et la lumière du noyau se condensa. La lance explosa avant de l'atteindre. Kael comprit. Il ne fuyait plus. Il contrôlait la gravité elle-même. Flashback 9 ans plus tôt. Un garçon en pleurs, retenu par 2 soldats. Un homme en blouse blanche se penche, les larmes aux yeux. Plus grand que, Kael, écoute-moi. Ce monde n'est pas ce que tu crois. Tu es né d'une guerre que l'histoire a effacée. Le noyau est notre dernier espoir, ou notre dernière erreur. L'homme injecte quelque chose dans le bras du garçon. Un éclat de lumière traverse sa peau. Plus grand que, un jour, tu devras faire un choix, sauver ce monde, ou le détruire. La scène se brouille, l'enfant hurle, puis le noir. Retour au présent. Kael se propulse à une vitesse folle, fonçant vers Dravok, ses pieds ne touchant plus le sol, ses gestes guidés par l'instinct. Le combat est titanesque. Il frappe, le dragon esquive, il vole, le dragon le poursuit. Le ciel entier devient leur champ de bataille. Les éclairs fusent, des morceaux de ville s'envolent dans les airs, aspirés par les distorsions gravitationnelles. Kael se rapproche du cœur de Dravok. Il voit une sphère rouge dans sa poitrine, une sorte de réacteur, pulsant à chaque battement. Mais au moment de l'atteindre, le dragon projette une onde qui brise les vitres à des kilomètres à la ronde. Kael est violemment repoussé, écrasé contre une tour à moitié détruite. Il tombe, s'effondre, son énergie vacille. Plus grand que, tu n'es pas prêt, murmure Dravok, s'éloignant dans les airs. Alors que Kael tente de se relever, un grésillement se fait entendre dans son oreille. Un vieux communicateur activé par erreur. Une voix féminine, claire, froidement calme. Plus grand que, Kael Vortex. Tu ignores encore tout de ton rôle. Mais moi, je t'attends depuis longtemps. Il tourne la tête, surpris. Sur un bâtiment lointain, une silhouette se dresse. Une fille, manteau noir, cheveux blancs, une épée mécanique dans le dos. Elle lève les yeux vers lui. Plus grand que, rejoins-moi au bastion d'argile. C'est là que ton histoire commence, vraiment.